Siapa nih yang lagi batuk pilek tapi males minum obat seperti aku? Gimana dong ya? Yups, pakai belimbing wuluh aja. Hai kawan-kawan semua. Ceritanya nih, beberapa hari ini aku lagi sedikit batuk sama pilek, entah karena perubahan musim dari musim hujan ke musim panas ya. Gak tahu sih. Nah, tapi ceritanya nih aku udah nggak punya stok obat di rumah, jadi nggak usah lama-lama, takutnya nanti keburu parah. Aku di sini langsung aja deh cari belimbing wuluh, dan di rumah aku itu ada pohonnya, jadi nggak perlu lama-lama, aku langsung aja deh petikin buah belimbing wuluh, bunga belimbing wuluh, dan juga daun belimbing wuluh. Yang tiga bahan ini akan aku kolaborasikan menjadi minuman untuk ngobatin batuk dan pileknya aku. Selain buah belimbing wuluhnya, sini aku juga petikin namanya bunganya belimbing wuluh. Menurut penelitian, bunga belimbing wuluh mengandung oksalat, tanin, dan juga pektin, yaitu zat untuk meredakan dan pengobatan batuk, hipertensi, dan juga diabetes. Yang ketiga yaitu daun belimbing wuluh. Nah, ini zat-zat yang terkandung di dalamnya juga mampu untuk meredakan batuk. Jadi di sini aku mau mengkolaborasikan semua bahan, yaitu buah belimbing wuluh, bunga belimbing wuluh, dan daun belimbing wuluhnya menjadi satu minuman yang bisa membantu untuk meredakan batuknya aku. Nggak perlu lama-lama, ini langsung aja aku mulai untuk membersihkan belimbing wuluhnya. Jadi nih ceritanya, satu pohon aku gunakan semuanya untuk menjadi minuman yang mampu untuk meredakan batuk dan pilek, karena memang dalam buah, bunga, dan juga daun belimbing wuluh ini mengandung zat antitusif dan juga ekspektoran yang mampu untuk meredakan batuk dan juga penyakit-penyakit lain seperti hipertensi dan diabetes juga loh. Setelah semua bahan tadi kita cuci, sekarang kita udah mulai bisa proses daun belimbing wuluh, buahnya belimbing wuluh, dan juga bunga belimbing wuluh. Untuk daun belimbing wuluhnya ini kita akan pisahkan dari batangnya, karena kita akan menggunakan daunnya saja ya. Setelah itu untuk buah belimbing wuluhnya saya potong kecil-kecil seperti ini, nanti supaya kandungan dari buahnya ini bisa cepat larut. Setelah semuanya siap, ini saya mau rebus, kurang lebih airnya 200 ml. Nanti akan saya rebus selama beberapa menit sampai dengan ini warna ataupun kandungan dari bunga, buah, dan daun belimbing wuluhnya itu keluar semua, dan warnanya akan berubah menjadi kemerahan seperti ini ya, atau lebih tepatnya ini warnanya pink. Nah, setelah itu ini selagi hangat kita bisa konsumsi dan ditambahkan dengan madu. Karena ini dari bahan alami, saya kira untuk efek sampingnya itu sangat minim sekali ya, jadi bisa dikonsumsi dalam beberapa hari. Selamat mencoba.